Un otro tema ku mi kier aklará ta e tema di samenscholingsverbod. Nos tin awor akinan ya kaba na valides, ta válido ku bo no por ta ku un grupo di mas di kuater persona riba kaya, ni na lugánan públiko. Un eksepshon tin, ta eksepshon ku nos a anunsiá kaba pa sierto bruidnan ku ta tuma lugá riba beach, pero tambe mi kier rekordá ku ora ta trata di un famia ku ta biba huntu bou di un dak, esei tambe tin un eksepshon p'e. Pues si tin un famia ku tin un mama, tata, tres yu, òf un mama ku kuater yu, nan ta biba huntu, na e ora ta mas di kuater, nan naturalmente por haya nan mes den espasionan públiko sin problema. Mi ke aklará tambe ku nos a papia di e protokòlnan di iglesia i misanan pa enkuentronan religioso. Akinan kaba nos a stipulá ku e protokòlnan aki mester wòrdu sigui estriktamente. Ta bin aserka awo ku nos a tuma e desishon ku no por tin kantamentu durante di e seremonianan aki. Nos a mira na otro paisnan ta hopi ta esnan ku a wòrdu infektá dor di e kantamentu ku tin i pues kinanan lamentablemente nos tin ku prohibí esaki tambe. Pa loke ta trata di bishita na kas di nos grandinan, nos kier a limitá esaki promé, pero awor akinan e desishon a wòrdu tumá ku nos tin ku stòp nan kompletamente. Pasobra nos grandinan ta esunnan mas vulnerabel. Nan tur ta biba huntu den un espasio relativamente chikitu. Si un bira malu, e riesgo ta hopi grandi pa tur e otronan i nos no ke pa niun kore riesgo at all. I pa loke ta trata deportenan, tambe nos a hopi krítika, nos a hopi pregunta i mi ta komprondé esakinan, pero nos a tuma e desishon pa para nan awor akinan. Esaki ta e deportenan di kontakto òf e teamsportnan ku ta wòrdu hasi paden. Nos a tuma e desishon aki, nos ta bai want'el un par di dia pa nos evaluá un proposishon ku nos a haya di Ibisa i asina yega na talves un tipo di eksepshon pa loke ta trata deportenan aki. Pero pa awor nos mester tuma e desishon aki sí i probablemente pa fin di e siman ki komiensa e otro siman huntu ku Ibisa nos a yega na un palabrashon.